è una demo si chiama Trash Sailors si chiama Trash Sailors The Game Thunder Continued Development ok, allora Start the Game Steel Waters, prendiamo questo posso essere Francis, Herman Winona Baron Francis mi piace uso 2PG? Herman ok allora oh cazzo stiamo già affondando cioè si gioca con le frecce what ok ok eh, questo ricordava parecchio Don't Starve I think I think we're probably with resources ok ma con chi parla? ah sono io ah no, questo ok dobbiamo riparare la cosa ok no, Teo, che sfiga vai a bordo della cosa I'm at the trash straw we're okay and get it from the water ok ok ok, ho dato la monnezza om nom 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 ok, come i tesori su Atlas, raga cosa ho preso? un quadro ti va bene lo stesso? non mi sa di no ah, con la S annullo cazzo ma cosa vuol dire VXX sotto? ok ok, dice che dobbiamo riparare e come faccio a riparare? ah, ok ma cosa vuol dire vuole le cose negli slot, raga cioè cos'è la X? X X eh, we can move on ok non faccio capire cosa cazzo deve essere aggiustato non riesco a capire cosa va aggiustato scusa oh, qui c'è un buco chiaramente no, c'è un martello che picchia quando gli metto le cose ok dovevo mettere benzina ok ok sono partito sono partito woohoo grab the steering wheel e dov'è? ah oh shit johnny ti salvo io welcome aboard mighty companion ah posso switchare 3pg ok no, no, no no, no, no no, no, no no, no faccio un pampero faccio un pampero in mezzo al mare no, no, no ok ok ah che risponde meglio ma c'è un'altra barca ah ok con la Q e con la E no che storia puoi saltare per dare come col flipper raga che figata sì, è un delirio raga ah shit ah vuole una vediamo un attimo vuole una caffettiera no non l'ho presa mi sa cazzo cazzo ah vediamo vediamo sapete che sound accelera johnny no, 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 no no, no, no no, no un pollo ok ok dove siamo fin- ho finito il gioco what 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 non ce rovinone ora ah ma quindi mi sa che si era il tutorial quello no, ma non vorrei che fosse a stage però oh shit ma che cazzo cos'era ah johnny tu vai al volante qua ok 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 ora vuole il maialino ah vuole un maialino e vedi che è andato a puttane però adesso mi dà le x ma che cazzo fa oh shit shit spara spara shit come si spara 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 sono caduto la nave frenzy sono tornato sono tornato purkut eagle shoot ho capito come si spara johnny johnny riaccendi la nave riaccendi la nave ma cazzo ma che cazzo hai fatto brutto ciccione winona winona torna qui winona winona è tornata winona è tornata non si accende più il coso ma perché è diventato rosso deve fare un biribiripo ma che cazzo fai imbecille della culata al coso dammi winona spara non cazzo spara winona winona spara muori fottuto coccodrillo è più aerodinamica così riaccendila perché non l'accendi accendila non l'accendi non l'accendi prendiamo un quadro prendiamo un quadro la molnezza mini pimer non l'ha preso l'ho preso l'ho preso mettilo dentro mettilo dentro cazzo mettilo dentro non cazzo spara spara manato raccoglio raccoglio non raccoglio non raccoglio ok ripara ripara costruisci pezzo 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 ok sono altre cose spara spara porca puttana spara troia spara spara ok il gioco è veramente semplice ragazzi è immediato lo capisci subito non è per niente frenetico brutto imbecille se non ti decidi a fare qualcosa ti do da mangiare i cosi perché non c'è perché bisogna mettere la benzina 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 prendi la benzina no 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 prendi la benzina metti la benzina prendi la benzina metti la benzina prendi la benzina mettiti la benzina mettiti la volante cazzo tu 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 pagati qualcosa va bene winona shit l'albero sei un cretino sei un imbecille salta salta gira non saltare giù winona torna winona non è più sei uguale vizio di te tornata winona tornata ma porca di quella troia impestata sotto assassina non posso spalare quello stronzo che gioca con me team fottuto pollo allora ragazzi il gioco è semplice consigliato per le famiglie se volete abbandonarle prendo sistemo metti dentro vaffanculo quello che mi chiede gira gira no vabbè ragazzi ma è troppo hard è da fare in coop per forza gira ma che cazzo c'è arrivato un aborigeno scimmia bastardo a rubarmi la roba è diventato un due posti easy da pilotare vai via quadro devo lavorare sui comandi regà è troppo legnoso come comandi ok gira gianni gira cazzo gira oh cazzo gianni dobbiamo fare le chicane no va brutto pezzo di fango c'è solo un modo per arrivare alla fine ragazzi tirare dritto e sperare ad arrivarci winona no stiamo affondando ragazzi siamo chiaramente 45% eravamo a metà strada sicuramente questo livello qui sarà più facile ebbè la sbavuz con i 23 questo livello sarà chiaramente più facile ciao giorgia abbiamo i cannoni ok posso prendere la roba metterla nei cannoni e sparare con i cannoni ok vediamo oh no ora teoricamente fa ancora più male oh la madonna perfetto ciao lucchi attaccati gianni attaccati guida ok eh ma io non posso sparare bassi io devo prendere no da solo i comandi sono sono troppo di legno allora staccati vai di qui prendi il maiale il maiale è lì l'ho preso si maialino shit l'ha lanciato un iceberg no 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 ok ma che cazzo è ma mi lanciano i missili presto presto armati i cannoni britti pezzi di merda boom bitches boom bitches boom ma che boom bitches dai johnny rimetti in moto il coso ok dai come fai johnny c'è da caricare il cannone c'è da caricare il cannone prezzo prezzo caricare il cannone oh cazzo baby eeeh ok e prendi sta monnezza prendi ah mi sa che è da giocare uno col pad regà mi sa che uno è da giocare col pad due è da giocare sicuramente in co-op cioè non puoi da solo gestire cioè è come giocare a cookie a overcooked in due da solo e dai no shit ci hanno spinto indietro doppio fire go mother of the dps switch apg dove cazzo mi sono cosa sto facendo ho acceso la luce boom headshot bitch take this eh ma non posso guidare sterza gianni sterza oh cazzo muori come ho perso un tito no eh però si è staccato dal volante ma sarai stronzo ok no regà è ingiocabile in solo però sembra fanny secondo me da giocare in due è bello cazzo ripara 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 no devi metterlo ahhh sono volato via team ripara non voglio finire giù ripara cazzo ripara ok torno al volante torno al volante torno al volante benzina benzina c'è da fare pieno attaccati al volante perfetto manca solo un quadro e riesco a fare la combo e non dove succede se li mettono dentro tutti oh baby è partito il nos ripara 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 caricare i cannoni caricare i cannoni caricare i cannoni caricare i cannoni ripara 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 i cannoni ripara spara John Johnny oh gesù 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 arrivo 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 se solo potessi mirare col mouse oh baby Perché ti sei fermato? Gianni non ti fermare Cazzo Arati E' che ho preso il ritmo Gianni guida brutto pezzo di merda E' finita la benza Oh cazzo Dai vai Ma scendi da quel cazzo di co Scendi Scendi vecchio bastardo Su un burlaggio Johnny Su un burlaggio Save me I am back bitches Not dead Not dead I am repairing Grazie Johnny Thank you so much per il Twitch Primero E' benvenuto Un ovetto nuovo Allora Il gioco sembra fottutamente funny Devono reworkare assolutamente Il sistema di controllo Hardcore challenge Cioè questi qui erano easy Regà Ora si fa sul serio Team bambine Servono Ah no c'è solo Vinona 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 col vecchietto E ma mi fai fare play Mi fa Ok C'è tanto cardio Per questo gioco Eh Minca c'è i mitra qua Ah ma mi sa che ogni PG C'ha la sua cosa Perché vedi Lei c'ha la C'ha la fiocina Allora Eh innanzitutto Prima di partire Secondo me conviene Pescare un po' di roba Ah vedi Qui c'è la rete Ma scusa Non è lo stesso vecchio Che usavo prima Sì Perché adesso Pesca di brutto Sì C'ha la rete Che però Non piglia un cazzo Guarda El E non prende niente La rete Regà Guarda El Allora è proprio qui Che peschi con la rete Sì Non si prende la roba Forse perché sono pieno Può essere Eh niente Se neanche partito Già mi schianto It's ok It's ok guys Oh merda Ma perché si è lanciata Ma che cazzo fa Dove è andata Regà Ma sei cretina Guida Oh cazzo Let's go This way Very good Lo masserato Regà Lo masserato Cazzo Cosa che ha fatto lui Ah ma può picchiare lui Anche Sterza Cazzo Sterza Riparo Riparo Ok Carico Cazzo Cos'è sto veleno qua Shit Attenta allo spruzzo Doggiato Abbiamo finito i rifiuti Passa a sinistra Passa a sinistra Cazzo Passa a destra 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 Sinistra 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 Riparo Riparo Veloce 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 Sterza Sterza Ok Tutto dritto Tutto dritto Tutto dritto No Passo io La guida Passo io Vado vado Non mi serve Quella troietta Posso fare da solo Ok Torno Torno a fare le cose Da uomo Tu guida Oh shit Ma non posso sparare Parca puttana Finiti i colpi Guida cazzo Guida No Ma sei stronza Sei cazzo Sei nata stronza E morirei stronza Oh cazzo Corso circuito Oh una bomba Oh l'ho lanciata Mi lanciano le bombe Mi lanciano le bombe Mi lanciano le bombe Vaffanculo Oh cazzo Ma basta Gli spruzzatori di veleno Bomba Bomba Vaffanculo Ah Torna qui Armene Gilda Bomba Baporto Shit Bomba in poppa Morto è morto Ripara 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 E' tornato è tornato The man is back Ok Ok vado Oh no Salta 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 Look at this Ok Prendi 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 Metti dentro Prendi metti dentro Gira stronza Non è che ti devi addormentare Guardate mai che lavoro Shit Bomba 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 Saved Doggialo Non si può Doggiare No Oh cazzo La bomba La bomba La bomba E vabbè Lemonized Sneakets Una serie di sfortunati eventi Doggia a sinistra Doggia a sinistra Più a sinistra Di più a sinistra Più a sinistra Cazzo Sinistra Sinistra Zaea Presto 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 Prendi Shit Abbandonare la nave Abbandonare la nave Via Ce l'avamo quasi Oh Oh 67% 67% Nella challenging run In solo Not bad Direi not bad Allora Eh vedi si È da pad Raga Purtroppo i Tassi sono Cioè per dire La bomba La raccogli con la W La lanci con la S Però nel mentre Devi usare la Q e la E Per muovere la barca E le frecce Per muovere il tuo PG È assolutamente da Da giocare in co-op Il problema è che mi sa che la co-op Di sto gioco Ah no L'online è disabilitato Però ci sarà online Ci sarà online Assolutamente 3 chic Da Questo lo faremo sicuramente Quando esce È un bel macello È tipo Mi offro insieme ad Alessandro M Per giocare Giucciù ma guarda Se c'è un livello Dove lo scopo è prendere E buttare il tuo amico Giù dalla nave Lo faccio Tutto con te Quel livello Dall'inizio Alla fine Dall'inizio Alla fine Giucciù ma Ti lanci in acqua Così tante volte Che mamma mia Quanto costa? Add to wish list Vediamo Ah non c'è ancora Prezzo Eh se volete provarlo Comunque c'è la demo gratis Su Steam Vi faccio vedere il Il trailer One second Quando dice Non c'è la data ancora Ah sembra figo Questo qua Da giocare con gli amici Sicuramente divertente Mod Tenetevi pronti Tenetevi pronti Moderators Ma che roba cazzo Si quasi La giudicita Peruzión Peruzione Quanto Fato